didn't get to go to the homeless people yesterday, so I'm doing it this morning. It's my birthday, guys. Two things. One, my song Knock on Wood is out now. Knock on Wood video is out now on Facebook and YouTube. Happy birthday to Korah Obidi, our pretty singer, dancer, beautiful lady. Guys, today na her day. Don come out, don tell us say today na the day wey God send her come this life. E dey sobobo, e come say, "Okay now, make una join her sobobo." For inside this birthday wey Korah dey do, my correct correct people, e come still talk am say e wan do giveaway of $1,000. As me una dey so talk so, no be small thing. My dear people, my correct correct people, e no easy. E come still tell us say for inside this birthday, e new song don still come out. Hey, my God, this is a wonderful day wey God has made. You need to celebrate this lady. This the day we need to still put smile for Korah mouth, because you to put smile for all im fans. When you dey dance am, dey do one gada gada gada, everybody dey enjoy am, guys. For inside this im birthday, when everybody dey jolly with Korah Obidi, wey get free mind, e no get anybody time. Na im own thing e dey do, my people. Inside this the birthday today wey dem born am, my people, wahala still be like keke napep o, no be small tori. Na inside there people still dey jealous am say because say Korah carry rice and chicken come out say na abomination. Me, I no understand o, my people. Some people, the way dem dey do things, based on say dem dey just dey jealous person, or if dem no like the person, dem go like to dey accuse person wrong. You understand? They like to dey die, they like to dey damage person image. I don't understand with this kind of birthday. The birthday was so nice. The rice is beautiful. Okay, you cannot hide in yourself. He cook rice, he bring am come out. You want chop am, that one no be problem. You wey you cannot take two content now say Korah Obidi do this, he do that. The way you do it, birthday no do am well. We never see your own for inside social media when you do. You understand? Na wetin una dey do na be the number one. If other person do one, I go dey jealous. But you wey dey jealous now, you no fit be like Korah tomorrow. I no understand una o. You know, it's good make person dey, you know, make e dey cut his size, cut his size, no? Be according to his size, dey talk am. Make person dey do something reach where him hand reach. Eh? Cut your clothes according to your size. Let no be everything wey person just do na like to dey criticize that person. Wetin come wrong with this birthday na? Wetin wrong with Korah? It's fine if Korah tell una say he wan do music, he wan carry musician today, he wan just cook, make everybody eat America. He go fit do am because he want am. No, na some of una people, where una no hand no reach, una like to dey do am. Instead you to come out, even though una dey quarrel, the day na today na im dey born Korah Obidi. You suppose to come out to say happy birthday to my pretty. Korah is a pretty girl. You wey you dey give Korah gbagbo, Korah na im dey put the food for your table. If you no handle Korah say you no curse am, you no go fit chop. My correct correct people, make I no dey mad all those happy, all those kind of people. Today na im dey born Korah, na today e come life. E come let una know say today na im be her day. Make una celebrate it. I dey say celebrate for those that celebrate, so that God will still time take bless you. The day of person celebration, people say you wan see 1 naira, you know, you wan condemn that person. Even though you wey you dey accuse person, you still celebrate this girl, you still see that 1 naira wey you dey get. Korah is so special. Ask me why, my correct correct people. Why? And which is not so special. Nobody will dey talk about am every time by time. Every time, every time you dey talk about am. Person wey say you don't like, hey, you remove him matter for your mouth. No dey carry am, no dey blog am. No say you dey put food for your table. That reason why him matter no let you take rest. You wey you dey just condemn Korah, so when you dey carry it dey block Korah, yes, e dey put food for your table. You understand? No use person because of say Korah sister do you something, you wan dey just dey use it, you wan just try to condemn the girl. You no go fit. The moment you dey do am, the moment the girl dey grow. My correct correct people, abeg, no be that one make us come here. Wetin make us come here for Korah birthday? The way e dey jolly, dey go. Nothing wrong with her. See how e dressing, see how e dey enjoy food. Even though people say, I don't know wetin people want. You understand? I don't know. My people. People, abeg, make una dey drop comment section for Korah. Say happy birthday to Korah, beautiful lady, pretty lady, mother of two. Just be like, you know, just be like sweet 16. You need that. You need this accolade. Una need to say, okay, happy birthday to Korah, because you always dey put smile for a lot of people body. You to dance with you guys. Because of that, people say I not dressing all those things. You see Korah, yes, when you really do something, go a place wey dey important, e dey dress good, dey dress wella. Unless say, ah, dancer people, una know, na American people, na wan see dey dance. Despite, even though Nigerian people, all country, you know that they are singing, they are dancing, all those stuff. They dey wear small small thing. Una no see Tiwa Sa. Una no see how Tiwa Sa dey do, because na that thing wey dem wear make dem free, make dem fit shake theirself. Why Korah own different? This is not really nice. This is intimidation. Now, I don't know why we Nigeria, we no dey like make our people, make e still speak up. You understand? Wetin go wrong with her? Now, I don't really understand, guys. Make una still help me draw the comment in the comment section. Wetin wrong with her? Because I see a video today when one, I just, you know, I don't want to mention his name. He just dey attack this girl the day of her birthday. It's not good and it's not fair. If you know say na you I dey talk to, you, abeg, you watch this video, you try to change. The day of person birthday, you need to appreciate her. You need to celebrate with her. Even though you don't celebrate with her, day break, you want just to give her gbagbo, no wahala. No say the day of your birthday, just quick quick carry a picture. E dey special to you, because without her, you no go chop. Without her, you no go get content. Na you dey give you content. Na you dey carry. Why you dey condemn her? I'm delivering to Eh? The one wey you dey London, na so you dey condemn her. Why she dey do all those things? How long you guys wan stop all those things? E no really nice. Wish this girl happy birthday. You pray say make they collect the children, make they call Gbanegbe for am. Which mind you get? Some people is so wicked, sha. I don't understand. My correct correct people, na this one I see, I come say, okay, this video I must carry am. I know say I love Korah, I love everybody. Even though he has a husband, I like all of them. Only prayer I dey pray, make dem fit come back, make everything dey okay. For those our gbagbo comments, no be small thing o. The one that dey give Korah woto woto, wetin you do now? I don't know why una hate this girl. Why? I don't understand. The one that dey send some picture, dey accuse her for the comment section. I don't really need, I don't think that this guy is needy. He need all those kind of insults. Because if you watch Korah, dey do him own thing, you know, e dey, you know, e dey do him own thing. Na person wey free him mind. You know, there are some people now, they no send, they dey do their thing the way they know how to do am. No use that one just say condemn am or judge am. Dress, you cannot use judge dress, you judge am. If you see Korah sometimes, you know, e dey dress good. You understand? For those people wey dey intimidation people, dey curse people, now I have children like Korah. Now they do all those things, no nice. You dey do am before, I no dey talk. No be the day of her birthday. My people, abeg, make una wish this girl happy birthday. Make una dey drop una comedy in the comment section. Happy birthday to our gorgeous, our happiness, pretty, you know, and pretty and beautiful queen, Korah Obidi. And na because wey dey make everybody happy, when you see dey make your papa happy, you too much. I just say, okay, make I come out, make I celebrate with you because you worth am. I cannot just carry your video every time. I will say you do your birthday, I no wish you happy birthday. If I no wish you happy birthday, wetin I gain? Guys, I need to celebrate Korah. Celebrate with her. Let us celebrate with her. I draw the comment section. It's my Prayer birthday, baby. Comment.